Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah ala nikmatillah, la haula wa la quwata illa billah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Amma ba'du, muslimin muslimah, Bapak Ibu Majelis Taklim Akad Enjang rahimakumullah. Puji tarasan syukur kunjo wonten ngarsaken Gusti Allah ingkang sampun paring pinten-pinten kerahmatan kenikmatan dumateng kita sedaya, sehingga wekdal titi wanci menika kita sedaya saged rawuh wonten ing Balai Muhammadiyah saperlu ngaos sesarengan ngaten nggih Bapak Ibu. Iftitah kula enjang menika badhe mendhet tema calon penghuni surga. Napa Bapak Ibu? Calon penghuni surga. Nah, sinten calon penghuni surga menika kala wau? Napa kita sedaya kalebet calon penghuni surga? Insya Allah. Mugi-mugi khususipun ingkang sami rawuh menika kala wau kalebet ewanipun tiyang calon-calon penghuni surga. Amin. Nanging nggih perlu kita buktekaken napa estu kita sedaya niki mau mangke kalebet calon penghuni surga estu menapa mboten. Nah, jararan mangkaten Bapak Ibu, wonten satunggalipun cariyos bilih setunggalipun wekdal Rasulullah paring isyarat dumateng sahabat-sahabatipun ingkang rawuh wonten ing masjid. Sahabat niku napa Bapak Ibu? Kanca. Ya, teman dekat. Berarti anggere teman dekat, kanca niku sahabat. Niku dereng mesti lho Bapak Ibu. Teman dekatmu kadang-kadang sudah dimungsuh barang iso lho. Nggih. Dados ingkang dipun wastani sahabat menika kala wau tiyang ingkang gesangipun sareng-sareng kalian Rasulullah lan piyambakipun beriman kalian Rasulullah. Pitados. Nah, niki sahabat. Nggih. Tidak hanya sekedar teman dekat. Nggih. Jalanan menapa kathah piyantun rikala semanten nggih gesangipun sami Rasulullah ning memusuhi niku mboten sahabat. Nah, jados ingkang pun wastani sahabat menika kala wau ingkang gesangipun sareng kalian Rasulullah piyambakipun beriman niku sahabat. Nah, wonten saudalipun dinten Rasulullah paring isyarat dateng para sahabatipun ingkang sampun sami rawuh wonten ing masjid. Kanthi pangandikanipun mengaten, sabdanipun mengaten, yatlu alaikumul ana rajulun min ahlil jannah, akan tampak kepada kamu sekalian seorang calon penghuni surga. Sebentar lagi ia akan masuk ke dalam masjid. Nah, ini kanthi pangandikan pun sabdan pun Rasulullah ingkang makaten kala wau para sahabat ingkang sami mendengar ingkang sami mireng lajeng dados penasaran. Lho, sing yo ngopo iki? Sing calon penghuni surga sing disebut-sebut Rasulullah.
apa sing ustad ngene iki, apa sing mustami napa sinten lah niki. Para sahabat sami penasaran, siapakah gerangan orang yang disebut oleh Rasulullah sebagai calon penghuni surga itu? Nah, orang itu selama 3 hari berturut-turut ya, masuk ke masjid pada waktu dan kesempatan yang sama. Dari wajahnya, raut mukanipun tasih ketinggal tetesan air wudunipun. Rasulullah nyuwun dumateng para sahabat supados ngatosaken tiyang ingkang disebut sebat sebagai calon penghuni surga. Nah ini mengki kita cocokaken napa kita sedaya menika kala ugi kelebet piyantun ingkang dipun sebat dening Rasulullah calon penghuni surga menika kala mboten. Maka ketika orang itu masuk ke masjid, ternyata tidak ada satupun yang mengenalnya. Mboten enten sing kenal sinten naminipun, saking pundi asalipun, boten-boten ingkang kenal. Nah, tetapi orang tersebut bukanlah penduduk kota, rumahnya tebih saking masjid. Ingkang jelas piyambakipun termasuk kaum Ansor. Ansor itu kados pundi Bu, Bapak? Penduduk asli Madinah. Nah, ingkang hijrah nebi dateng nika kalawau mboten Ansor, namung Muhajirin. Nah niki. Maka kanthi wonten pun pangandikanipun Rasulullah nyebat-nyebat calon penghuni surga menika kalawau, di antara para sahabat ada yang merasa penasaran. Ada yang penasaran. Anas bin Malik dan Abdullah bin Amr menika penasaran. Pramila piyambakipun berdua mendengar Rasulullah berkata sampai 3 kali bahwa orang yang masuk ke dalam masjid itu adalah calon penghuni surga. Nah niki para sahabat bertanya-tanya dalam hati, apa keistimewaan daripada orang itu? Padahal menurut pengamatan, tentunya pengamatan para sahabat, dia termasuk orang yang istimewa. Mawi dipun bandingaken kalian penduduk Madinah. Piyambakipun namun piyantun biasa-biasa kemawon. Biasa. Rasulanipun, agemanipun, pakaianipun menika nggih biasa, sederhana. Niki nanging tetapi wajahnya memperlihatkan sinar iman, berseri-seri. Hatinipun ikhlas. Mila Abdullah bin Amr merasa tidak puas dengan hanya melihat raut mukanya saja. Piyambakipun pengen mangertos, ingin tahu apa sebenarnya keistimewaan dari orang itu, sehingga Rasulullah minta kepada para sahabatnya untuk memerhatikan orang itu. Maka dengan niat yang bulat, Abdullah bin Amr mengikuti dari belakang ketika orang tersebut pulang dari masjid. Ditutke omahe ngendi, daleme ngendi piyantun kuwi mau kok disebut dening Rasulullah calon penghuni surga. Nah, pengen mangertos kaya ngapa cara hidupnya sehari-hari,
ibadahnya kaya ngopo, keistimewaannya seperti apa sehingga calon penghuni surga. Nah, saksanipun dumugi dalemipun tiyang menika kala piyantun menika kala wau, Abdullah bin Amr dengan terus terang nyuwun izin, kisana saudaraku, kambelan pun mengatakan, saya ingin bertamu, aku arep nginep nang omahmu suwene 3 dina, selama 3 hari. Maka Abdullah bin Amr dipuntampi, diterima dengan baik oleh orang tersebut dan mendapat penghormatan yang wajar, sederhana, tidak berlebih-lebihan, menunjukkan sifat tulus ikhlasnya daripada orang yang oleh Rasulullah disebut-sebut sebagai calon penghuni surga menika kala wau. Sehingga Abdullah bin Amr selama 3 hari 3 dinten menika seakan-akan tidak tidur, mengamati aktivitas daripada orang tersebut, tutur katanya, amal ibadahnya seperti apa. Namun apa heranipun, Abdullah bin Amr mboten manggihaken menapa-napa, mboten wonten keistimewaanipun. Bahkan Abdullah bin Amr melihat orang itu di malam hari ya tidur, istirahat, ya, istirahat, siang hari juga bekerja. Setiap kali bangun dari tidur terdengar dari mulutnya kata-kata zikir kepada Allah. Jadi hak-hak daripada istri pun juga dipenuhi. Jadi tidak semalam suntuk untuk ibadah terus, tidak, ternyata juga istirahat, tidur seperti kita. Nah, sholat lail pun juga tidak semalam suntuk. Nah ini, maka selama 3 malam bertemu di rumah itu, Abdullah bin Amr hampir tidak tidur, seakan-akan boten film jalaran menapa pengen menyaksikan napa ingkang sampun dipun lampahi dening calon penghuni surga. Maka setelah selama 3 hari 3 malam, tentu Abdullah bin Amr ugi pengen wangsul pulang, berpamitan kepada orang yang dikatakan oleh Rasulullah tadi sebagai calon penghuni surga. Nanging sejatosipun Abdullah bin Amr ugi dereng puas. Jalaran apa? Selama 3 hari 3 malam menika kala wau mboten manggihaken keistimewaanipun tiyang ingkang dipun sebat dening Rasulullah minangka calon penghuni surga. Akibatipun menapa Abdullah bin Amr berkata dengan terus terang, apa maksud daripada piyambakipun kala wau nderek bermalam utawi mertamu sadangunipun 3 dinten 3 wengi. Nah ini, setelah itu apa Abdullah bin Muhammad kepada beliau, tidak ada yang luar biasa. Lajeng bertanya kepada orang tersebut, mengapa Rasulullah kok menaruh perhatian yang besar terhadap kamu? Maka setelah mendengar keterangan dari Abdullah bin Amr itu dengan spontan dan dengan singkat, tidak ada yang istimewa selain apa yang Anda lihat. Saya itu tidak ada yang istimewa selain menapa ingkang panjenengan pirsani. Nah,
Nanging Abdullah bin Amr dereng puas mulih, masih bertanya dalam hati. Nah terus apa yang menjadi keistimewaan dari kamu sehingga mendapat perhatian yang khusus dari Rasulullah? Maka ketika Abdullah bin Amr hendak meninggalkan rumah orang itu, dia dipanggil lagi, diceluk, "Nah, sebulan Abdullah bin Amr, sini." Nah, kemudian orang yang dijamin oleh Rasulullah akan menjadi penghuni surga itu berkata, "Ma huwa illa ma ara'aita ghaira anni la jitu fi nafsi li ahadin minal mu'minina wishaun wala aqsudu ahada atahu Allahu iyah." Tidak ada yang istimewa pada diriku selain apa yang Anda lihat, cuman saya belum pernah melakukan pemalsuan terhadap siapapun dari kalangan kaum mukminin. Saya tidak pernah membohongi orang-orang mukmin yang lain. Nah, ini kata daripada orang yang dijamin oleh Rasulullah sebagai calon penghuni surga tadi. Dan saya tidak pernah iri hati kepada siapapun yang dianugerahi sesuatu oleh Allah. Maka kemudian Abdullah bin Amr menjawab, "Hadhil lati balagat bik." Itulah yang justru meningkatkan derajat Anda. Abdullah bin Amr merasa puas dengan jawaban apa yang diberikan oleh orang yang dibilang oleh Rasulullah sebagai calon penghuni surga. Jadi ketika pun nopos pindah, orang itu tidak pernah berdusta, mboten nate berbohong. Saniki kita wangsulaken dateng diri kita piyambak-piyambak. Pernahkah kita selama ini berbohong? Nah, wong kalih putrane utawi wayahe piyambak kadang-kadang nggih ngapusi kok. Wong pengen jajanan lewat malah dibilang, "Kowe gak enak jamu." Nah, niki lah nggih. Lah nggih kula nggih ngalami. Jadi barangkali kita juga ya tidak luput dari dusta itu. Maka upayakan biar kita semuanya nanti bisa sebagai penghuni surga, jangan membiasakan diri berdusta, berbohong, hapus. Nah ini ya, bahkan dusta niku, bohong niku berakibat fatal. Menawi dipun telusuri terus, orang sekali berkata bohong ditakoni pertanyaan berikutnya, jawaban pun mesti bohong, hapus. Contohnya pun bapak atau ibu guru utawi siswa sami mawon datang ke sekolahan terlambat, ditanya kepala sekolah, "Enten napa bapak ibu kok ngantos telat?" Jawabannya apa? "Ngapunten bapak, niki wau kebanan tendalan." Padahal mboten. Nah niki tidak kebanan, dilajengke oleh Pak Kepala Sekolah. Lah pripun? Pun ditambalke, sampun. Padahal mboten nambalke. Terus toh jawaban ngapusi terus lho niku. Terus ditanya terus mesti jawaban bohong terus. Lah pinten opahipun nambalke? Jane nggih mirah ning dados serkosane niku lho, namung 12.000, padahal mboten kelangan nambalke duit 10.000. Lha iki. Ya. Sekali berdusta tentu jawaban akan dusta terus. Mula nek saged nggih kita upayakan Bapak Ibu nggih. Bermula dari dusta yang kecil, lama-lama dusta yang besar, begitu loh. Nah, perkara cilik tadi gede terus begitu. Nah, ini apa yang dialami oleh orang yang
disebut oleh Rasulullah sebagai calon penghuni surga. Ajeng ingkang kaping kalih menika kala wau ingkang dadosaken amalan ingkang istimewa menika kala wau pilih tidak pernah iri hati. Mboten nate iri dateng tiyang sanes ingkang pikantuk kenikmatan saking Gusti Allah. Nah, nate iri Bu, tanggane mudhut kendaraan rodok saya sithik ngaten jenengan pun menca-mencap. Halah ngaten to paling-paling. Nggih pun bahasane jenengan lanjut ki gambar. Niku sifat pun tiyang nggih kata-kata ngaten niku. Nah, padahal sejatinya itu dirinya itu tidak bisa menikmati daripada kenikmatannya sendiri, malah iri kepada orang lain. Iyakum wal hasada fa innal hasada yakulun nas minal hatab. Nah, jauhlah olehmu hasad, iri hati, karena iri hati atau hasad itu bisa menghapus kebaikan seperti halnya api yang memakan kayu bakar, gemrubuk mengaten niku kalau. Bismillah ya, penggalih calon penghuni surga menika kala wau mboten nate nggadahi raos iri hati. Lho napa mboten angsal iri tenggene Islam pikantuk namung dateng dua perkawis, dua hal. Siji napa? Iri datang tiang ingkang kagungan harta. Nah, dengan hartanya itulah mereka gunakan di jalan Allah. Kita iri saged. Wah, kenapa? Itu hanya orang semacam itu saja bisa menyumbang untuk pembangunan PPTGM. Nah, kenapa aku kok ora? Iri, silakan. Boleh Bapak Ibu. Neng ono saya akan memberikan sekian dari gaji saya. Nah ini wong sing atase mereka yang cuman jualan seperti itu saja bisa menyumbang sedemikian, mosok aku kok ora. Lah ini iri, silahkan. Ingkang kaping kalih iri datang tiang ingkang nggadahi ilmu kanthi ilmu pun menika kala dipun amalaken. Nah, dalasan dipun tular-tularaken dateng piantun sanes. Nah, wah kayak kemampuane sekolahane mung yo ngene gelem ulang TBA. Lah aku dek sing SAG kok malah ra gelem ya lah niki. MAG kok malah mung kluyar-kluyur lah ini. Monggo lah ini. Sedapat mungkin kita ikut juga ternyuh. Nah, inilah yang dinamakan iri yang diperbolehkan. Siji, iri datang tiang ingkang kagungan harta kanthi hartanipun menika kala wau dipun ginakaken kagem jalan Allah. Nggih kalebet menika kala wau pembangunan pondok pesantren tahfidz Quran. Yeah. Pun dugi pinten nih kalau mau daftar pun 80 pinten nih kok. Yeah. Dan disusul sanesipun ingkang dereng. Yeah. Ya, Bapak Ibu ingkang dipun hormati dening Gusti Allah, ini menjadi pelajaran bagi siapa saja yang ingin mendapatkan atau bisa menghuni surga. Ya, jangan jadi orang yang omongannya tidak sesuai dengan perbuatannya, orang yang bicaranya tidak sesuai dengan hati nuraninya. Nah, ini atau tidak sesuai dengan perbuatannya. Tiang ingkang mekaten kala wau Bapak Ibu ingkang ngendikanipun kalian atinipun mutioten sami menika dipun sebat tiang ingkang munafik. Ayatul munafiki salasun. Ciri-cirine tondo-tondone munafik itu ada 3.
idza kadaba hadasa, idza hadasa kadaba kembali. Nah ini menawa ngendikan bohong. Wa idza wa'ada lafa, nek dipercaya apa, kalau dia berjanji menyelisihi. Kenteng-kenteng mangke jagung nggih Bapak Ibu, jam sak manten nggih beda kula tenggal dinteni ngasuk cingklungan kok di WA pripun niki pun sami kembal ngapunten kula keturon. Ya nek keturon tenang ya lah nggih sak penae mawon. Wa idza utumina nah jika dipercaya ia berkhianat. Nah niki ciri pun tiang munafik mustahil ya, tiang munafik menika kalau kok dadi penghuni surga. Jalaran menapa Gusti Allah piyambak sampun berfirman wonten Al-Qur'an surat An-Nisa ayat 145, innal munafiqina fid darkil asfali minan nar walan tajida lahum nasira. Sungguh orang munafik itu ditempatkan pada tingkatan yang paling bawah dari neraka. Nah, neraka niku bertingkat-tingkat, wong munafik niku manggene sing ngisor dhewe. Dan kamu sekali-kali tidak akan mendapat seorang penolong bagi mereka. Jam pinten niki? Ya kurang semenit pun tutup mawon nggih. Bapak Ustaz paling son mau ketinggalan sampun rawuh nggih. Nggih niki namung pembukaan iftitah kemawon ingkang inti mengke Bapak Ustaz Ali Muhson MAG MM napa mleh MPD ngeten wadah sanget iki S2 nggih mangkaten kirang langkung nyuwun punten. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.